Sian Elin yn enw i, a heddiw ni yn mynd i chwarae gemau. Ydyn wir, gemau sydd yn lot fawr o hwyl a sbri. Nawr, mae Sian Elin, fi, yn hoffi actio a perfformio. Nawr, dwi'n hoffi chwarae'r gemau yma mewn gweithdai drama, a fi'n gwybod ei bod nhw'n lot fawr o hwyl a sbri. Nawr, beth am i ni ddechrau'n gyntaf drwy chwarae un o'n hoff gemau? Ie wir, sef gwenyn gwyllt, neu buzzy bees, gwenyn gwyllt. Y cyfan sydd angen i chi wneud adre iawn ydy i fod yn wenyn gwyllt. Bzzz. Allwch chi wneud na? Dilynwch fi iawn, pawb i fod yn wenyn gwyllt. Bzzz. Bzzz. Da iawn. Ac yna, y cyfan fydd angen i chi wneud iawn ydy gwrando ar pa lythyren y fyddai'n ei ddweud. Ac yna, pam fydda i'n gweud llythyren, enghraifft ty, iawn, ty, fydd angen i chi wedyn i feddwl am rhywbeth yn dechrau gyda ty. Yn dechrau gyda ty. Nawr, byddwn ni'n mynd fel hyn, bzzz, gwenyn gwyllt, a wedyn fyddai'n gweud i ty. A nawr mae angen i chi feddwl beth sydd yn dechrau gyda ty. Beth sydd yn dechrau gyda ty? Dwi'n gwybod. Beth i fi'n trio fod? Tepot! Yn gwybod! Dwi'n ceisio fod yn depot. Iawn? Ty am tepot. Lyfli, da iawn, ond gallwch chi fod yn unrhyw beth y hoffech chi yn dechrau gyda ty. Ac yna, mi fyddwn ni'n gwneud sawl rownd, a fydd angen i chi wedyn feddwl am pethau gwahanol yn ddibynnol ar pa lythyren i fi'n ei ddweud. Felly, ydyn ni'n barod? Ydyn? Reit e, off ni. Gwenyn gwyllt, off chi. Bzzz. Y llythyren cynta ydy P. P. Nawr mae angen i chi adre feddwl am rhywbeth yn dechrau gyda P. Beth i fi i chi meddwl? Pysgodyn yn gwmws. Nawr beth oeddech chi adre? Beth o'ch chi yn dechrau gyda P? Da iawn! Gret! Reit e, gwenyn gwyllt, offwch chi eto. Bzzz. Reit e, llythyren nesa ydy ys. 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 Beth sydd yn dechrau gyda ys? Ys. Dwi'n gwybod. Beth i fi? Beth ych chi'n meddwl i fi yn dechrau gyda ys? Sydd â dannedd mawr. Siarc yn gwmws! Da iawn! Nawr, beth o'ch chi adre yn dechrau gyda ys? Beth o'ch chi? Pwy siap o'ch chi'n wneud adre? Waw, reit e, gawn ni un rownd fach arall. Barod? Buzzy bees, gwenyn gwyllt, off chi! Bzzz. Reit e. Beth am l? L. Dwi'n gwybod. Lamp! Lamp i fi? Ie, da iawn! Beth ych chi adre yn dechrau gyda l? Da! Nawr, dyna'r gêm gwenyn gwyllt. A beth sy'n gret ydy, gallwch chi chwarae'r gêm na gyda 2 berson, gyda 5 person, gyda faint o bobl y hoffech chi, achos y cyfan sydd angen gwneud ydy fod yn wenyn gwyllt, ac yna meddwl am llythyren, ac yna creu'r siap yn dechrau gyda'r llythyren hynny. Syml! Nawr, un gêm arall dwi wrth y modd yn chwarae ydy beth sydd yn y bocs, neu beth sydd yn y fasged, neu beth sydd yn y casdillad, unrhyw beth yr hoffech chi. A'r cyfan sydd angen gwneud i'r weithgaredd bach yma iawn ydy dychmygu bod gyda chi focs, neu dychmygu bod gyda chi ces ddillad, neu dychmygu bod gyda chi fag. Unrhyw beth yr hoffech chi. Ac yna, mae rhaid i chi, oes yn wir, meimio, neu esgus bod gyda chi pethau yn y bocs wedwn ni am heddi, iawn. Na ni ddweud fod gyda ni focs, a nawr dwi am dynnu pethau allan o'r bocs, ac yna meimio rhywbeth, ac yna mae rhaid i chi ddyfalu beth sydd gyda fi, iawn. Oce? Felly, dyma'r bocs. Chi'n gweld y bocs? Da iawn. Nawr te, fi'n mynd i dynnu rhywbeth allan nawr.
Dwi'n gweld yn well nawr bod fi'n gwisgo rhain. Ydw wir. Beth ych chi'n meddwl sydd gyda Sian Elin? Dwi'n gwisgo nhw ar fy llygaid a dwi'n gweld yn well. Yn gwmbws, sbectol arbennig. Nawr ti'n mynd i dynnu'r sbectol i ffwrdd, rhoi nhw nôl yn y bocs. Be sydd nesaf sgwn i? Ydych chi'n barod? Okay. Fi rhoi mwythau. Helo. Be chi'n meddwl sydd gyda fi? Yn gwmws gallai fod unrhyw anifail anwes yn gallai, ond digwydd fod y tro yma ci bach newydd sbon